con un ingrediente. Vamos a usar silicona o pegamento transparente y agua. Vamos a hacer el pegamento transparente de la silicona en un recipiente. Yo lo voy a hacer en un vaso porque no tengo donde mezclar. No sé, esto me va a faltar a mí también para otras cosas. Y luego de esto le echamos un poquito de agua aquí. Y con las manos podemos empezar a mezclar. No sé si pueden ver, pero ya se forma el slime. Le voy a echar un poquito más de agua. Y cada vez se va formando más mejor. Cada vez tiene una consistencia mejor de slime. Y como ven, sí sale el slime. Solo que me falta un poquito más, echarle un poquito más de agua. Yo le echo cada vez probando más agua. Y bueno, así es como sale el slime. Sale bien. Está todo lo demás que eché. Estoy secando todo lo que eché. Este de acá ya no sirve. Este de acá tampoco. Bueno, y como ven, sí sale el slime. No es que no salga ni nada, sí sale. Solo que tenemos que amasarlo con las manos más, casi se me cae. Tenemos que amasarlo más con las manos y más se va a formar. Cuando yo le echo en mi caso un poquito más de agua. Y ya está. Bueno, así es como sale. Solo que a mí se me pasó la mano. Creo que le eché demasiada agua, pero sí sale el slime. Así que este es todo por hoy. Así que acabamos con el video. Adiós.